I was watching your live. Yeah. I saw this guy. Oh, really? Oh. Hello friends song Norok bahai tong bai khak lan rok jotno kaham korna tong na hinai Phaji sungtini silayan salnei saltamo je kaisa video belakhe viral ngai tongkha je bukhukjuk Korean ni bukhukjuk Mayochi ini bukhukjuk bo sini India o phaika o Bharat haktor phaimani yagulo bo pulasgang ya priseka Mumbai ya presewoi Mumbai ni bebak no hawbak rok naina hinai bo ajaga berai khiri khlaika ama haike bo berai khiri khlai pruo bini logio mobile tongo mobile be block khlai tongo tamnike oje bukhukjuk bongkha jeta blogger inke abono tuino kroksa takhuk bora thangai motom suka Ganroko video plus hu paithok jra nai tungli kaham ke saimana ne bagai norok ni bagai tini ong video no tui phaika explain norok nai tungli plus hu paithok jra phadi tini video no check laisiwan Inge tam ka nai di oje bukhukjuk je Mayochi Korean bokroksa blogger chini India o phaika India phaimani yaglo bo poila Mumbai bo ya preseka bo kabangma Bharat berakha amani yaglo hungka kai bo Mumbai bo ya presemani yaglo bo aro kabangma berai bo blog ro khai tungmani apa hai sanja daboi tongka ajarawo takhuk khorok nbono rukthar laika tebini logi ruktarnai bo me kongrok sanana naikha tamke bono sotonoi borok bai boroni gari o kasadi ba bike o kasadi ni sana naikha tamke boroi bo thana nailiya boroni logio amni yaglo te waisa phaya kanai borino jurkhe belaikeno bini khangaro motom sukom sumani norok o video footage rok nukhana abno tuyei a Maharashtra o a jaga proshashan naikha naiman yaglo ke a je amahai bono hamya khlainai jeta violence khlainai a je takhuk rok borok romjaka hinai chung news rok ni bisingtui chung saimanka inga tabu phari chung saimanene chini o chikon cha chini tipra hasteo chung je tongoi toma chini o hawa o je bukhukjuk phaika phaimani salo chini bubagra bono belaike hamjakma bai khapang kwarkhe bono lamsoka sini tiprasani kanmonchungmuni bisingo jotoni godanauno rejaknai orisano ruinai chini buwagra jotoni hamjakjaknai chini maharaja product kishor malikko borok bai hamjakjaknai desh bai hamjakjaknai tei lukurokno ba hamjaknai khairoknai maya ganang botini bini godanao khe orisano phanai bono ruinai bono borom khlai lamsoka tamake bini hamjakmung baikhe bono yasak songmani sung nukha je 3% lukurok bo obahaikan bono lamsok laikha te kabangma bororok bono hamjakmung relaikmani jung nukha goro kaya sung surungmung mom tongo je jung buibai jung je sukpano o jati tribal jung je sukpano damdani borok hasungni bororok borok gakai huk khai chanai rok khni chung hinjagi phaimani chung belai kana sia hini hinjagi phaimani eba chung se oje a foreign country Korean ni a je bukhukjuna borom reimani kalaimani chung nukjago ani bagi ang sathai klayo oji video ni bisingtui narok kebo sakno narok saksangno tribal hin narok saksangno ojati dahin narok saksangno hasukni borok dahin angke hino jung sakno hasukni borok tahindi jung sakno tribal tahindi tamni hingke jungbo khoroksa jungbo kaisa jati no jungbo khobjago tamake nainai nuknai tuidulnai krei ajarawa haini bagise chini bororok no boi kubuni dophanen bororok sia hasung borok o jati tribal hanai bung pharai tongkha ekamani bagai jing tini wanchuk tai klayo je chini borok belaino sijakse chini borok tabu khono
Pohorono himui tonglayo chung kubuino himui tonglayo chung munago himya tamne ke chung kubui lamono chung himui tongo aboni bagai elam bakni ko kaisa muitu mane riwa nga jagawa norok kubuino saimandi hake ha kubui norok no phioknai aboni bagai chung chin do phorok kha kaitone hamari chung manjak kaitone hamari chung mane tongo tamni hingke chungno kaitorno chungno paithogobo phioknai borokni bisingtike Gabon bagai tini video musuk nang situn norok video no share khlai di tin norok bukukju mayo chikurian ni pen ngi tongkang ko video no bono chata gi tongko video like khlai na tapok di te chini boma garana hamjak nai rok ga kan joto no boma gra e blog thun nei norok comment box of comment khlai sadi te norok oma haina related video nai tono muchungi tongkang ga kai norok ni chikon cha o youtube channel no subscribe khlai ta pogri kong ni Taigan Entertainment YouTube channel no ga haina haina next video ma live nai jotana na hambai bye